Svaki ostavlja znakove na putu. Ne samo trag koraka i stopu nogu, nego i kretnju ruku napregnutu, maglovitu u prolaznom slogu. Svi se kreću i mijenjaju u Bogu. Lica su ljudi možda zagonetna slova. Lica su valjda izraz izgubljenih snova. Moje dnevno štivo čitanka je glava, nego me oko glavno užasava. Ima li u oku zapisanih mašta, ili mi u oko prenosimo svašta? Ono crno iz dubina krozanje biva jasno. Ko će smjeti reći da je oko časno? Sanjao sam jutros san o dvije žene. To su dvije duše kroz dvije razne zjene. Jedna gleda pravo, a druga kroz mene. Koja od njih može da me strasno krene? Oči pune magle očaraše mene. Nekada me takav strah oči uhvata, strah pečata ili strah pergamenata. Što to čudno, mračno u očima piše? To sam znao jednom. Ne sjećam se više. I evo se bojim da će luč donijeti onaj kome na to iznenada sjeti. Što me nemilosno brojne oči tlače, upitnici vida bole, oči znače. Danju oči mračeno, u mraku zrače. Najbolje su oči što nas naoblače, da po tome vedri horizonac vlače. Vidici su slutnje, u smisao sivi, samo u tajni pravo biće živi. Oči kažu. Oči kažu da nas boli. I kakve smo čudne duše kad smo goli. Čemu nije ravan majstor ni najveći, oči, zrele oči, to će jasno reći. Plamen kojim starac u grob skori gleda, nehotice vidim, već u oku čeda.